أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана рогӀера сагӀа ду доккхуш. ХӀора баттахь вай махкахь Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, фондан цӀарах цуьнан куьйгалхо йолу Аймани-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла, церан дика доьзалхо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, тахана сагӀа доккхуш бу. ГӀийла хала бохкуш болчу нехан дог оьцуш, царна и сагӀа дӀакхачош а ду, царна цунах доккха гӀо-накъосталла хуьлуш а ду. Веза а, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала вай паччахь, вай нохчий, вай мохк АллахӀ Дала Ӏалаш бойла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду: бусулба саг шен бусулба вешин хьашт кхочушдеш мел ву, АллахӀ Дела цуьнан хьашташ кхочушдеш хир ву аьлла. Иштта Дела реза хийла аьлла баркалла ала луур дара вай, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин фондан куьйгалхо йолу вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина, иштта церан дика доьзалхочун, вай паччахь волчу Рамзан-Хьаьжина. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цара доккхуш долу сагӀа къобалдойла, Дала юьхьӀаьржонах, зенах, зуламах, тешнабехках, ямартонах вай паччахь лардойла, вай къам лардойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Хьан гӀазот къобалдойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта ког буьллуш, дуьненахь са мукъа дуьйлуш, нийсо ахь гайтира майра, халонаш хийла залайра, толамна.